Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu, enn hadith otantik ki trouv dan Bukhari, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe explik nou le sink pilie de Lislam. Li dir, "بني الإسلام على خمس." Islam li baz lor sink pilie. شهادة أن لا إله إلا الله, temwagnaz linisite d'Allah, ki pena okenn vre divinite exsepte Allah, li tousel merit ladorasion. وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم, e ke Muhammad li mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam. وإقام الصلاة, aplikasion de la salat sink fwa par zour, وإيتاء الزكاة, e donn zakat, وصوم رمضان, e gard roza Ramadan, وحج البيت من استطاع إليه سبيلا, e pelerinaz a la mezon, vedir a Kaaba, La Mecque, selwi ki ena le mwayin. Alor, dan sa hadis la, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou ke sa sink kitsoz la, li form parti dan pilie, vedir lor lamem ki nou konstrir nou personalite antan ke mizilman. Savedir enn mizilman, li bizin ena sa sink pilie dan so lavi, tan ki kapav. Selwi ki ris, li bizin ena, selwi ki an bonn sante, selwi ki sin despri, li bizin ena salat dan so lavi. Enn tou mizilman bizin ena la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan so leker. Selwi ki sin despri, li bizin pratik la salat. Selwi ki ena le mwayin finansie, li ris, li bizin tir zakat. Selwi ki ena lasante, li bizin gard roza. Selwi ki ena, vedir fasilite, lafors, lasante e larzan, li bizin fer hajj. E kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anvway Muadh ibn Jabal ver Yemen, Muadh ibn Jabal, sete enn de bann gran zelev di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Apre ki li finn gagn lakonesans, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn anvway li pou fer da'wa, pou propaz larelizion. Alor donk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anvway li ver enn landrwa ki apel Yemen. Alor, dan Yemen, ti ena bann Yahoud. Bann Yahoud ti pe reste ansam avek bann Arab. Bann Yahoud, se bann dimoun ki ena boukou ledikasion. Bann Yahoud, zot ti ena ledikasion e osi zot ti ena larzan. Alor donk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Muadh ibn Jabal, radiyallahu anhu, kan to pou ale, "ستقدم عليك قوم أهل كتاب." Bann zan di liv pou vinn ver twa, pou vinn rapros twa, pou vinn poz twa kestion. Alor donk, "فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله صلى الله عليه وسلم." Fer enn fason ke la premie soz ki to invit zot, se tawhid. Invit zot ver linisite d'Allah. Invit zot ver ladorasion d'Allah. E invit zot pou rekonet ke Muhammad, li mesaze d'Allah e le dernie profet ki finn vini. Alor donk, la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "فإن هم أقروا لك لذلك." Si bann la inn aksepte, alor donk, lerla to ansegn zot leres kitsoz. An dot mo, si bann la pa aksepte la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer demi-tour, retourne. Pena okenn itilite ki to koz lezot kitsoz. Parski si enn dimoun, li pratik salat, li pratik hajj, li gard roza, li fer hajj, me selman li fer shirk avek Allah, nanye pena okenn valer devan Allah. Nanye pa aksepte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. "إنه من يشرك بالله فقد حبط عمله." Selwi ki finn fer shirk avek Allah, "فقد حبط عمله", Allah finn sel zot, finn anil zot bann aksion. "وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا." Le zour di Qiyama pou amenn bann dimoun ki finn fer bann bon aksion, me selman zot finn rat premie kitsoz ki inportan la. Zot finn rat tawhid. Zot finn fer shirk avek Allah, tou zot bann aksion pou anvole dan divan parey kouma lapousier anvole. Tou anvole. Alor donk, sa se premie item ki inportan, se ke nou bizin ador selman Allah, nou pa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou rekonet enn sel lider, enn sel model, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si bann la inn aksepte, "فأخبرهم", inform zot, "أن الله قد فرض عليهم خمس صلوات في اليوم والليلة." ki Allah finn dir, finn obliz zot, finn inpoz lor zot sink swalat pandan lezour e lanwit. Sink fwa swalat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn gagn sa, vedir reprezantan lor later. Li, li reprezant sharia lor later. Li, sa ki Allah inn dir li, li pe transmet sink namaz, pa kat, pa trwa, pa kan ou anvi, sink fwa swalat toulezour, obligatwar lor tou mizilman. Selwi ki pa fer sink fwa swalat, li fer kat, savedir li finn refiz pou aksepte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li finn refiz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so parol. Li finn refiz lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pa finn fer alezans avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski kalima la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so signifikasion, parmi so signifikasion ki mo pe pran langazman pou obeir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan maximum mo kapasite. Alor, si enn dimoun finn dir Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me selman kan li anvi li fer namaz, kan li reve li fer swalat, kan li gagn letan li fer swalat, kan so travay permet li, li fer swalat, kan li pena okenn lezot lokipasion li fer swalat, li pa'nn vreman finn dir Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sink swalat dan so ler obligatwar. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, si bannla inn aksepte swalat, fa akhbirhum, ansegn zot, inform zot, anna Allah qad farada zakata amwalihim. Allah finn fer faraz zakat de zot larzan. Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faraz lor zot larzan, tir enn parti depi larzan de bann ris e donn a bann pov dan sa landrwa. Tir larzan depi bann ris de sa landrwa, donn a bann pov de sa landrwa. Alor donk, sa se zakat. Zakat, frer an Islam e ser an Islam, se enn larzan, enn poursantaz de nou rises. Si nou et konsidere ris, bizin tir sa depi nou rises pou donn a bann pov dan nou landrwa. Alor ki sa poursantaz? Se 2.5 poursan dan nou rises. Savedir enn dimoun, si li ena larzan, alor li bizin gete de kiksoz li bizin pran kont pou li tir zakat. Alor, nimero 1, fodre so larzan finn res avek li 12 mwa. Ki 12 mwa? Ena trwa kalite lane, trwa kalite kalandriye. Kalandriye gregorien, nou pa kalkil zakat lor kalandriye zanvie, desam. Nou kalkil zakat lor kalandriye liner. Me selman kalandriye liner, non. Ena de kalandriye liner, kalandriye sinwa, kalandriye islam. Ki diferans ena ant sa de kalandriye? Kalandriye sinwa, li baz lor kalkilasion bann pozision lalinn. Alor ki kalandriye islam, li baz lor kalandriye lalinn, lor vizibilite lalinn. Alor donk, parfwa kapav dan kalandriye sinwa, azordi li 5 Ramadan e li 5, dan kalandriye islam, azordi li kapav le 7, li kapav le 4, li kapav le 3. Alor donk, kan nou pe koz zakat isi, nou pe koz kalandriye liner ki baz lor hijri. Alor donk, fer atansion kan nou kalkil nou zakat. Fodre sa larzan ki'nn res dan ou lame, li finn fer 12 mwa. 12 mwa, kalandriye liner hijri. Answit, sa larzan ki'nn res 12 mwa, komie li ete sa larzan la? Komie ena dan labank? Komie ena dan ou kofor? Komie ena anba ou lili? Komie ena dan ou pos? Ou pran tou larzan ki ou ena dan labank, dan ou pos, anba ou lili, kot sa ou'nn kasiet, ou amenn tou, ou fer so kalkil. Si sa larzan la, li'nn ariv valer 85 gram lor, 24 kara. Si tou larzan ki finn reste pandan enn lane, inn ariv 85 gram lor so valer 24 kara, alor la, zakat aplikab lor la. Ki vedir dan Lislam, ou enn dimoun eze. Ou enn dimoun ki eze. Alor donk, ki vedir aghniya, lemo ris, parfwa li konfizion, li amenn konfizion. Me plito, lemo pli apropriye, eze. Donk, parski lemo an arab, aghniya, ghaniyun, vedir li pa bizin. Wallahu ghaniyun ankum. Allah li pa bizin nou. Savedir kelkin ki pa bizin, vedir li ena sifizan. Alor donk, selwi ki ena 85 gram lor so valer, vedir an form larzan dan so posesion, ki vedir li pa bizin personn, li eze, li ena sifizaman. Alor donk, nou bizin toudabor fer enn ti zefor, demande si nou pa kone, si nou kone, nou tou konn servi internet pou fer pese sirtou. Me omwin fer enn ti zefor pou al get valer lor sa zour zordi. Yer valer lor ti apepre 3329 kiksoz. 3329 roupi, 1 gram lor 24 kara. Alor donk, si ou pran ou ti portab, ou pran, ou fer 3329 valer lor yer, zordi li kapav vinn sanze, li vinn 3330, 3332, li kapav vinn mwin sousi. Alor donk, ou pran ou kalkilatris oubien ou portab, fer 3300 miltipliye par 85, ou pou gagn sif apepre 286 000. Savedir sa sif la, sa se reper la, sa. Samem ki apel reper, samem ki apel nisab. Alor, si ou larzan, kantite larzan ki ou ena, li koste, li egal a sa sif, oubien li plis, e sa larzan la finn res 1 an, sa kantite la finn res 1 an dan ou posesion, ki vedir ou bizin tir zakat. Me si ou fer kalkil, ou pran pri lor 24 kara zordi, ou miltipliye li par 85, ou gagn sif. Me kan ou get ou total, ou larzan labank, ou larzan dan ou lakaz, dan ou pos, ou fer so kalkil, li mwins. Si par exanp, total 85 gram lor, so valer li 286 000, me selman 285 500 finn res dan ou posesion pandan 12 mwa liner, eski ena zakat? Pena zakat. Kan ena zakat, fodre li tous 286 000 exak, vedir le sif exak valer 85 gram lor. Lerla ou bizin tir 2,5 %. Normalman, bann ki'nn al lekol, bann ki'nn fer matematik, zot kone kouma li sinp, ou fer 2,5 miltipliye par sif ki ou ena, dizon ou ena 550 000 roupi. Ou fer 2,5 miltipliye par 550 000, diviz par 100. Me bann ki pa'nn al lekol, alhamdulillah, enn formil pli fasil. Pli fasil. Ou ena 775 000 dan ou lame, pran 775 000, diviz par 40. Pena pou fer plis ki sa ankor. 750 000 ou ena dan labank, tou larzan la, diviz li par 40. Sa sif ki ou pou gagne la, se samem zakat ki ou bizin tire. Se samem zakat ki ou bizin tire. Obligatwar ou tir zakat. Fer atansion, frer an islam, se pa enn swa sa. Ou tir zakat dapre sa kalkil, ni ou pa trise dan zakat, ou pa kokin dan zakat, ou pa fer ou kapris rant dan zakat. Zakat la, sa porsion larzan ki Allah finn konsider zakat la, li nepli pou ou sa. Li pa pou ou sa. Li pou dimoun pov sa. Li pou sa wit kategori ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan sourat Tawba. Si ou ena 1 milion, ou tir 2,5 % zakat, vedir 25 000 roupi. Sa 25 000 roupi la, li pou wit kategori dimoun. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي الرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل. Wit dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan sourat Tawba. Bann dimoun pov, bann dimoun ki tre pov, e bann dimoun ki dan le semin, bann dimoun ki zot etranze dan enn pei, kouma enn travayer ki dan difikilte, li vinn travay, li kit so pei, li dan lapenn, enn dimoun ki andete, enn dimoun, e fi sabilillah, jihad, oubien dawa fi sabilillah, oubien ledikasion fi sabilillah islamik. Alor donk, sa se bann kategori dimoun. Me ela, ena de kategori dimoun ki nou pa servi dan kontex Moris, bann ki travay konsernan kalkil zakat. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, والعاملين عليها. Li pa aplikab dan nou kontex. Enn dimoun ki travay dan enn sosiete ki kolekte zakat, li pa dir, "Non, be ena 2,5 % pou mwa ladan. 10 milion mo'nn kolekte 2,5 % ladan." Non, non, non. Isi, والعاملين, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, se bann kolekter zakat. Bann kolekter zakat alepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe sorti depi Madina al atraver, vedir lapeninsil, par semenn, par mwa, pou al kolekte zakat, kabri, mouton, grin sek, tou sa bann form zakat, e zot amenn dan Baytoul Mal. Savedir zot kit zot madam, zot zanfan, zot travay pou al fer sa travay, Allah finn donn zot enn par de sa zakat kom saler. Me par kont, enn accountant oubien enn trezorie ki travay dan enn sosiete, si bannla pe pey li enn saler, vedir iniform, depi Zanvie ziska, zis pou zer sosiete, se enn lot zafer. Me pou li tir 2.5 poursan, bay la inn donn li, bay, mo ena zakat, mo ena 100 000 roupi ar mwa, done bay. Lerla mwa, mo vini, mo triye 2.5, 2500, mo met dan pos, sa pou mwa sa, parski mwa ki zer zakat, sa haram. Sa apel sa kokin. Sa apel sa kokin. Apel ou enn voler, e ou bizin, ou lame kapav sote akoz sa. Si ou lame pa sote lor dounia, tansion Allah sot ou lame dan axirat, napa kokin larzan zakat. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. Bann ki kokin manz larzan bann orfelin, alor zot fer, an realite, zot met dife lanfer dan zot vant. Larzan orfelin, savedir larzan ki pa ou hak. Larzan zakat, li osi sakre ki larzan orfelin, parski larzan bann dimoun pov sa. Alor ou pe, san dout, ou pe pran dife lanfer, ou pe met dan ou vant. Fer atansion. Alor donk, bann dimoun ki pe kolekte zakat bizin fer boukou atansion, e bann dimoun ki pe tir zakat bizin fer boukou atansion, konn fer ou kalkil, napa trise dan zakat. والذين يكنزون الذهب والفضة, dan lot plas dan Sourat Tawba, Allah pe dir, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Bann ki finn kasiet larzan, zot pa les kone zot ena boukou larzan. Zot fer sa vinn koumadir enn trezor, zot garde. Zot kontan gagn zwisans lizie kan zot trouv sa kantite larzan, sa kantite biye. Ena boukou dimoun inn plor disan apre sa, fer atansion. Pa gard larzan blak dan sa fason. Sa fason la, pa gard, mo pa dir pa gard blak mwa, mo pe dir pa gard larzan blak dan sa fason. Enn sel kout, tou vinn zero. Parey kouma inn arive dan Lenn. Fer atansion. Zour bannla, ou ena par plot biye koumsa, enn sel kout dir, be pe sanz biye, retourn tou labank. Kouma ou retourn sa larzan labank? Ou ena 10 milion, ou'nn kasiet, ou hak sa, ou'nn travay la, se ou pa'nn kokin sa. Pou ou sa, ou ena 10 milie, 10 milion, plot biye koumsa. Ou bizin al sanze. Kouma ou pou al sanze? Kot ou'nn gagn sa ou? Ou travay pas balie ou, ofisielman. Ou travay imam ou, ofisielman. Me kot ou'nn gagn 10 milion, kouma ou sanz sa? Blansiman, kouma ou fer? Enn sel kout ou gagn sok. Savedir bizin vizilan, ou hak, ou bizin intelizans, kouma ou prezerv ou hak, kouma ou prezerv ou larzan, napa, vedir fer bann kiksoz ireflesi. Alor donk, frer an Islam, ou bizin donn ou zakat. Selwi ki pa finn donn so zakat, inn trise, يوم يحمى عليها في نار جهنم. Allah pou fer sa bann rises vinn enn, koumadir, fonn li, fer li vinn dife. Pou met bann dimoun ki pa'nn tir zakat, oubien bann ki trike, pou met zot lor zot prop rises. Zot lor, zot larzan, zot bizou, tou bann kiksoz ki apel rises, Allah pou fer li vinn enn laflam. يوم تكوى بها جباه، يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Pou bril ou vizaz, ou ledo, e osi ou de kote. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, ase goute. ذوقوا ما كنزتم لأنفسكم. Gout sa ki zot finn garde kom trezor. Alor donk, fer atansion, frer an Islam, nou bizin tir zakat. Nou pena swa sa, parski sa se hak mousalman ki pa'nn gagne. Nou bizin donn zot enn parti larzan. Kouma nou, nou vant plin toulezour, kifer nou bann frer pe res san manze bwar? Kouma nou, nou zanfan pe met enn bon labiyman, kifer zanfan ki pena, zot bizin met labiyman desire? Kouma nou, nou zanfan pe met enn soulie ki kout 5, 6 mil roupi, me kifer nou frer so zanfan bizin met zis savat leponz? Kan nou, nou madam pe met enn jilbab ki vo 7000 roupi, kifer li, li bizin met ou jilbab ki'nn reject apre 5 an ou'nn donn li la? Kifer li bizin koumsa li? Eski Islam inn montre nou sa form de fraternite? Alor donk, nou bizin per Allah subhanahu wa ta'ala, kone ki sa larzan la, li enn soutien neseser pou nou bann frer, nou bann ser. E noumem ki gagnan opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, parski atraver kan nou donn zakat, Allah kontan nou. Allah subhanahu wa ta'ala vers so benediksion lor nou. Allah pirifie nou larzan. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Allah pe dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pran zakat depi bann dimoun ris pou donn o pov, parski zakat la, li pou pirifie zot larzan, li pou pirifie sa dimoun, e Allah pou fer sa vinn enn fason pou pardonn zot. Ou larzan pirifie. Bann dimoun ki ena boukou larzan ki pa depanse, ni li tir zakat, ni li depans fi sabilillah, ni li tir sadaqa, so larzan pena okenn zwisans ladan. Li pa zwir sa larzan. Sa larzan la vinn enn fitna apre so lamor. Sa larzan la pou fer so frer, so zanfan touy so lot zanfan. Sa larzan la pou fer mama avek zanfan vinn lennmi, parski pena barakat dan sa larzan. Sa larzan pou fer li dezobeir Allah. Sa larzan pou amenn li dan lanfer. Alor donk, nou bizin tir zakat, parski zakat, li enn benediksion pou nou, li enn pirifikasion pou nou larzan. Alor donk, frer an Islam, tir ou zakat, donn bann dimoun ki merite, donn bann dimoun pov e donn fi sabilillah. Donk, servi, varye ou bann larzan pou ki lasosiete li stabilize. Fodre pa lasosiete mousalmann ena sa gap ant le ris e le pov. Fodre pa ariv sa. Lerla mem ki ou ankouraz dimoun pou vinn voler. Kan le ris pe vinn pli ris, kan le pov pe vinn pli pov, ou ankouraz li pou kokin, ou ankouraz li pou zistifie kokin. Ena dimoun li zistifie kokin parski li pena. Ena dimoun li zistifie vann so lekor parski li pena. Ena dimoun li aksepte vini dan li pe al kokin, li vini, li touy ou, parski li pe al rod pou sov so fami, enn bouse manze, ou'nn trap li, li touy ou pou li sove. Alor krim vini, linzistis vini, lennmite vini, tou sort kalite kalamite kan ena sa gap ant le ris, le pov. Allah subhanahu wa ta'ala finn met zakat dan enn fason ki li stabiliz lasosiete. Bizin osi kone kouma donn zakat. Ena boukou dimoun, li ena enn gro som pou done, 100 000 roupi. Alor ki li fer? Tiatialak so 100 000 roupi, li finn fer 100 oubien 1000 lanvlop. 1000 lanvlop. Li vini, 100 lanvlop oubien 1000 lanvlop, li vini, li met 100 roupi ladan. 100 roupi, donn kalin intel, bay intel, tiatia intel, kalou intel, kalou intel, li'nn kontan zordi, so kouran ti pou al koupe la, alhamdulillah, li pou pey so kouran, parski li'nn get sa loto la mem, loto la mem, se pa 10 milion. Range Rover la mem, 10 milion. Kan li'nn get sa loto la, li'nn get bay la, desann, li'nn get so bag lor dan so lame, be sa, zoli lanvlop, sa gagn ouver 100 roupi. Sa kalite la, se vreman, se tipik enn egois. So leker fer mal, kouma li pou kapav donn sa dimoun mizer la enn gro som? Ki ave sa? Sosiete osi ena sa maladi la, sa kapris la. Kas pa pou li, kas pa pou li. Li finn fer dimoun done, li'nn al panse pou li, pou so papa sa. Ki li fer? Li so leker fer mal. Bay, sa dimoun la bizin pou kas li dan lapenn la. Li dwa 3 mwa lokasion, donk, yer propriyeter inn bat li tou. 3 mwa lokasion, li dwa kouran, li dwa soz. Eh, sekreter, trezorie, bay, nek tir 200 roupi pou donn li. Ki ou gagne? Latet bon. Koumsa ki tir zakat, koumsa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma inn tir zakat? Inn tir koumsa, inn soulaz dimoun. Parski zakat, se enn fason pou soulaz lakominote mousalmann. Tire done. Si li merit 10 000, donn li 10 000. Si li merit 500 roupi, donn li 500 roupi. Alor donk, parski hak mousalmann, koumsa ki lerla ou kapav, vedir diminie sa gap, ed sa dimoun atraver nouritir, ed sa dimoun par larzan zakat si li merite, dan devlop so travay, ed sa zakat dan donn li pou ledikasion so zanfan, parski tousala, li retourn benefis pou bann fakir. Ou donn li dan ledikasion, ou donn li dan nouritir, ou donn li dan devlop so travay, ou donn li dan so bann depans obligatwar toulezour. Enn madam, nou donn zakat, nou donn larzan, leker pe fer mal pou nou tir 500 roupi, nou pe bliye sa madam, sa misie, sa frer ki fer namaz, li telman pov, li ena sink tifi, li ena enn madam, be twa, to ena enn madam dan lakaz, to ena trwa, kat tifi dan lakaz, to ena garson, to krwar lavi zis roule, zis deroule, zis dan manze, bwar? To krwar lavi enn dimoun deroule zis dan manze, bwar? Be kisannla pou aste razwar, parski obligatwar enn mizilman bizin met so lekor prop. Avek ki aste razwar? Ki li fer mazik pou razwar la vinn dan so lakaz? Kot sa li gagn sa li? Li bizin al kokin razwar? Parski sa kout kas sa. Sa madam avek sa tifi, sa kat tifi, toulemwa li bizin aste papie izienik. Parski lepok sifon inn fini disparet sa, pena sa. Li bizin met enn papie izienik. Be ki gagne sa? Kot sa gagne sa? Lor pie banann? Bizin aste dan laboutik sa. Kout 5 sou sa. Abe, ou pa kone larzan zakat, zot hak sa. Malediksion lor selwi ki pe kokin larzan dimoun pov. Parski sa dimoun la, ki li fer dan saler la, li, hein? Li ena lekol, tifi la ena lekol, li pena pad, finalman li gagn so period dan lekol. Ki kalite anbara, ki kalite imiliasion, ou pe danse ek larzan zakat isi, ou. Ou leker pe fer mal, larzan lane dernie ankor res dan ou kont, ou pou al rann kont kot Allah. Larzan lane dernie res dan ou kont, ou pou al rann kont lor dounia e dan axirat kot Allah subhanahu wa ta'ala. Fer atansion. Parski sa tifi la, so malediksion pou tom lor ou. Sa madam, kan li pe tande dimoun inn fer mokri ek so tifi, so leker pe fer mal pou tom lor twa, frer. Si to pe blok so larzan, parski twa to kontan, to gagn zwisans kan to trouv lor to kont ena 10 milion roupi. 10 milion ki napa pou twa. Alor, zakat bizin depanse o pli vit posib. Ou'nn gagn zakat sa lane la, ou bizin tir li. Sosiete ki'nn gagn zakat sa lane la bizin fini li, hak mousalman sa, fer atansion. Lerla kan ou rant dan problem, ou dir diab. Ou rant dan problem, ou dir dimoun inn fer problem ar ou. Non, parfwa Allah anlev barakat dan ou lavi. Ou bizin tir zakat, ou bizin konn donn zakat pou soulaz lapenn de nou bann frer, nou bann ser mousalman. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, ena wit channeling zakat, ladan res sink dan nou kontex, alor nou bizin varye li. Dimoun mizer, li pa demann zis manze, bwar. Dimoun mizer, ou bizin donn li so manze, bwar, ou bizin pey so kouran, ou bizin pey so delo. Si li merit sa kategori dimoun, si li merit zakat. Enn gro zom, gro gra, ou pa donn li enn sou. Ou pa donn, si ou kapav, kouma dir, donn li enn kalot osi, si ou ti kapav. Li al travay, al travay, pa vinn asize, vinn rod zakat. Zakat pou bann dimoun ki vreman zot pena opsion. Enn vie bolfam, inn ariv 70 an, li pena nanye, li ena enn ti lakaz, enn ti lalimier, li bizin pey kouran, li bizin pey lokater. So pansion, malgre inn monte, donn ou 13 000, donn ou 15 000, finalman, medikaman ladan inn vinn 10 000. Ki kalite pansion inn donn ou la? Donn ou, tir par isi. E isi, lepep admirab inn kontan, li gagn 13 000 roupi. Sa lepep admirab sa. Donn li 13 000, tir 15 000. Li kontan. Li dir gouvernman inn fer bien pou li. Alor donk, sa madam la, li dan lapenn. Sa, wi, bizin donn li. Sa zenn fi, sa madam vev, ki li pa kapav travay, li pa kone kouma pou travay. Zame inn travay. So misie zame inn fer travay, ki ou pou dir li al travay? Kouma li pou fer sa? Ou donn li so manze, ou pey so kouran, ou pey so delo, ou ale so det, ou donn li larzan, ou donn li larzan dan so lame. So hak, sa enn parti, bizin pa donn tou, enn parti pou li kapav aste so razwar, so pad, so bann depans kotidien, pou so zanfan lekol, li bizin aste enn bout dipin, pou li met diber ladan. Se pa mansiel sa la, kotidien sa la. Kouma li pou gagn sa li? Ou bizin kit enn larzan dan so lame. Anmemtan, sa zanfan ki briyan, sa ti garson ki briyan la, li bizin donn li so ledikasion. Li bizin pran leson. Zordi sistem la inn vinn elitis, si ou pa pran leson, ou pou fel. Si ou pa gagn profeser pou diriz ou, parski profeser, zot finn vinn pli gra, pli gra ki tou, zot pa travay dan lekol. Kifer zot pou travay dan lekol? E to vinn leson? Si to pa vinn leson, pou pa fer travay ar twa dan klas. Zordi, nivo primer ziska segonder, pa tou profeser nou pe dir, me boukou bann profeser, zot fer, vedir bann santaz dan sa fason la. Savedir, dan so klas ena 40 zanfan, 20 zanfan aprann ar li, li boykot sa lezot 20 zanfan ki pa aprann ar li la. Parski leson dan lakaz la, kot li la, ki to pey li la, sa spesial sa. Isi la, li vinn zis formalite sa. Ke se swa dan primer, ke se swa dan kolez, li vinn enn mantalite parey. To pa vinn leson kot mwa, to pou gagn zis bann deziem grad ledikasion la. Alor donk, nou bizin donn li so ledikasion, parski komie dimoun mizer inn vinn gran dimoun zordi? Komie dimoun mizer, komie dimoun ki ti rezete dan lasosiete inn vinn alim? Komie dimoun mizer ti rezete inn vinn medsin? Kouma? Parski ou'nn donn zot zot loportinite, ou'nn donn zot zot sans. Pa zis dimoun ris ki vinn alim, pa zis dimoun ris ki vinn dokter, me dimoun mizer osi kapav ena pli lintelizans ki sa gro dimoun ki ena ledikasion la. Kapav, pa kone. Alor ou bizin, vedir, kone ki zakat, se enn zouti, se enn zarm, se enn benediksion pou ki Demin, sa zanfan la, kan linn terminn so letid, ou'nn pey so ledikasion, ou'nn pey so iniform, ou'nn aste so liv, ou'nn pey so leson, linn terminn so HSC, linn fer so degre, linn aprann, linn al swiv kour. Zordi, li, li pe tir zakat, li pe soutenir so fami. Alhamdulillah, ou'nn fer enn gran travay. Alor donk, zakat, frer an Islam, kot depans sa zakat, ki Allah subhanahu wa ta'ala soulaz nou bann frer, nou bann ser dan difikilte, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zakat vinn enn rezon pou ki sa kominote la, li al de lavan, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala fer faver lor saki li anvi. Allah subhanahu wa ta'ala fer faver, e sa faver la, parfwa li vinn enn responsabilite. Li vinn enn responsabilite ki nou bizin retourn a Allah subhanahu wa ta'ala. Kan Allah donn nou larzan, enn amanat. Kan Allah donn nou lepouvwar, li enn amanat. Kan Allah donn nou linflians, li enn amanat. Kan Allah donn nou konesans, li enn amanat. Nou bizin transmet saki Allah finn donn nou. Nou bizin desarz nou responsabilite. Le ris, li desarz so responsabilite. Selwi ki ena pouvwar, li desarz so responsabilite. Selwi ki ena ledikasion akademik islamik, li redesarz so responsabilite. Alor, frer e ser an Islam, enn lapel spesial par rapor a, vedir, enn foundation ki imam inn fer pou, vedir, met de lavan pou ed a progre sa ummat. Nou ena enn blueprint ki nou pa kapav met li deor parski ena enn problem dan lasosiete, zot kokin ou lide. Pa enn problem sa, ou kokin mo lide. Me le problem, tou kou pa kapav mem kou, zot pran lide, zot fer li de, trwa mwa, apre zot kraz travay la. Alor, malerezman, me kone, frer an Islam, sa ki nou anvi, Allah temwin, nou pe fer nou zefor, nou'nn ariv enn nivo kot la nou bizin kapav, vedir, stabilize. Nou pe fer enn travay kot la nou pena enn plas pou settle. Alhamdulillah, Koran pe deroule. Mo bann zanfan, mo bann mis ki mo ena, mo bann ansegnant ki mo ena. Alor, nou pe fer enn travay pou promouvwar Koran o nivo fi, kouma, alhamdulillah, ena sertin bann frer isi, frer Miad isi pe promouvwar Koran kote garson, lao kote tifi. Alor donk, pe fer travay la, me selman, kouma ou kone, tank ou striktir enn zafer, tank ou kapav form ou ansegnan, tank ou kapav donn li enn lapey, pou ki li kapav, vedir, met pli boukou letan, parski tou dimoun bizin zwenn de bout, li bizin travay trwa travay. Be mo ser, to ena konesans Koran, to ena formasion, be vinn zis avek mwa, mo pey twa. Be bizin larzan, larzan bizin pou promouvwar Koran. Ou pey enn profeser pou li kit so bann lezot travay, pou li kapav roul so lakwizinn osi. Alor sa, se enn kiksoz. Nou ena boukou bann travay ki pe fer o nivo lezot plas, dan masjid adilt, bann madam pe vinn aprann lematin, de fwa, trwa fwa par semenn, aswar bann zenn fi. La nou pe lans kour kolezienn, nou pe bizin amenn bann profesionel pou bizin pey zot transpor, pou kapav form ou zanfan, pa zis pou montre li assalamu alaikum, wa alaikum salam, vir ki tourn, tourn ki vir, dan sa enn santans, piti la inn aprann zis salam alaikum, wa alaikum salam. Non. Nou pe pou donn zot formasion, kouma zot bizin konn, vinn amenn zot, zot personalite islamik, life skill, kouma zot bizin debriy zot kan zot al lapolis, kan zot al kote, vedir lakour, kan zot al fer demars, nou bizin kapav. Nou ena bann proze pou sa bann nani, sa bann dadi, sa bann zenn madam, ki zot misie pa'nn avoy zot lekol, zot paran pa'nn avoy zot lekol, zot finn vini enn lakrwa rouz lor zot, zot pa kone ki zot pou fer, zot finn vini enn fardo pou lakominote. Me kifer pa refer zot fer kour? Kifer nou pa fer enn evening class, evening schooling pou bann adilt? Enn lekol, vedir enn lekol, vedir enn lekol di swar, kot nou bann ser, nou bann ser vini, bann dimoun ki mem ena zanfan, bann dimoun ki aze, vinn konn ekrir to nom, vinn aprann lir e ekrir. E selwi ki kapav briyan, nou ed li pou konpoz so Form 5, nou ed li pou konpoz so HSC. Tousala bizin resours. Nou bizin resours. Me selman, frer an Islam, mizilman, li pa zis dan Port Louis, mizilman dan bann landrwa retire. Nou bizin ena nou sistem transpor ki kapav pran nou bann ansegnan, ansegnant, nou fer enn karavann mansiel, ebdomader. Zordi, nou bann ser, nou bann dimoun, li dan lesid, li pe fer dawa, li pe form sa bann ser la. Landime, li dan lenor, landime, li dan les, li dan lwes. nou sofer, nou sistem pe form parti, pe propaz ledikasion, pe fer formasion dimoun. Alor, tousala, li inportan, e osi nou bann zenes. Nou bann zenes zordi, parfwa arive vreman, zot fer boukou erer. Nou bann zenn fer boukou erer, zot ena enn sel aktivite, zis portab. Wi, vreman, li inakseptab ki nou bann zenn, li pe vinn namaz, li ena sertenn mankman, li ena sertenn problem dan zot, me selman, frer an Islam, ki lasosiete pe fer pou ki sa bann zenn la, nou tir zot depi sa portab? Pandan ki ou zenn lor portab, mo frer, pandan ki sa zenn mousalmann, apart ki li dan masjid, apre li enn ti 35 deor, apre li lor so portab enn lanwit, parski li pena aktivite. Kelkepar li antor, kelkepar li viktim. Pandan ki ou bann zenn koumsa, al get lezot kominote, zot zenn. Li dan sport, li dan ar marsio, li pe fer paragliding, li pe fer, vedir, kitesurfing, li dan lanatir, li pe fer explorers, li pe tou. Ou zanfan li, li'nn bloke dan kat kote miray, li finn vinn enn lespri bloke. Me kan nou pou kapav tir sa zanfan la, dan sa zenes la, sa zenn fi, pa selman garson nou pe dir. Nou zenn fi, zordi, frer an Islam, lontan nou ti pe dir, apre 30 an, ver la, ou trouv tifi la, li koumans vieyi inpe. Zordi, tifi 20 an la, li gagn 40 an. Zanfan lekol la, mem 18 an, ou dir, "Tifi lekol sa? Tifi lekol sa, li gagn 30 an. 16 an, li ena." Ki arive? Pena lenerzi, pena aktivite, pena nanye, savedir lekor pe dezintegre, be se pa sa mem nou zenerasion ki pe monte, frer an Islam? Be ki pou fer? Zis asize, zis fer kozri, zis diskite, zis pa fer nanye, zis lager. Me tousala, malerezman, bizin finans. Malerezman, bizin sipor. Se pa enn travay ki repoz lor enn sel dimoun, bizin 10, 15 dimoun. Si ti repoz zis lor enn dimoun, mo ti ava fer tou momem. Me pa kapav, inposib pou kapav sanz lemond par oumem. Ou bizin bann kolaborater. Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn bizin bann kolaborater, linn bizin dimoun for, linn bizin Omar, linn bizin Ousman. Omar ki ti ena lafors, Ousman ki ti ena larzan, li finn bizin bann konseye pou ki li kapav amenn sa Islam kot inn amene, malgre ki li Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me frer an Islam, si nou pa pans dan sa direksion, si nou pa pans dan sa direksion, nou pa fer masjid transforme vinn enn liniversite, nou pa fer bann alternatif pou nou bann zenn, nou pa donn bann solision pou nou bann madam ki dan lakaz. Wi, parfwa nou mem nou kritik li, vedir vremem laont lor noumem, parfwa nou kritik bann madam, gramatin tanto pe asiz devan televizion, be si li pa asiz devan televizion, kot li pou ale? Si li pa asiz devan televizion, li get Idol gramatin tanto, kot li pou ale? Li pena nanye pou li fer. Me kelkepar, nou mem laresponsabilite tom lor nou isi, nou isi nou koupab ladan parski li pena okenn plas pou galoupe. Li debout asize, li get Idol gramatin tanto. Alor tousala, se bann problem ki nou kominote pe fer fas. Alor donk, nou fer enn apel, bann frer, bann ser ki pe ekoute, ki la oubien lor internet, alor ed nou pou nou kapav demar sa travay. Ed nou pou nou kapav demar sa travay, e sa travay enn travay ki inportan, e garanti, inshallah, sa travay la, nou pa pou fer mem erer, nou, inshallah, nou pa pou fer mem erer ki lezot inn fer, ki sa travay la, li pa propriete imam sa. Sa travay la, pa pou mwa, pa pou ni mo garson, ni mo piti, ni personn. Bizin ki si arive, lamor vinn trap mwa zordi, travay la bizin kontigne. Bizin ena bann lezot ki amanat dan zot lame, ena enn let, ki ena enn will, ki apre intel, travay la bizin vinn dan lame intel pou li kapav kontigne, parski travay Allah. Alor donk, ed nou, frer an Islam, pou nou kapav konstrir sa akademi ki nou pe reve la. Ed nou pou nou konstrir sa masjid. Nou donn ou enn sel lexanp, malgre dimoun ava kokin, pa enn problem, parski si zot pe fer li bien, alhamdulillah, ki fer nou masjid, kan li rantre, nou asize, zis nou koze. Ki fer dan sak kolonn pena enn libreri dizital. Ki fer dan sak kolonn, zis mo montre ou ki apel rezonnman. Ki apel, vedir, ou an avans, ou an avans dan ou letan. Sak kolonn ena enn libreri dizital. Ou anvi ekout Koran, ou kas enn poz la, ou ena ou headphone, oubien par wifi, ou pe ekoute, ou met sa dan ou soz, ou peze, ou anvi ekout Koran, ou anvi ekout hadis, dan tel kolonn ena hadis, ou anvi ekout khoutba semenn pase, dan tel plas, dan tel plas ena fiqh. Alor, li asize, li pa zis perdi so letan dan masjid, dan koz napa, alor li aprann lakonesans. Ki fer nou pena sa bann kiksoz la? Sa se zis enn item mo pe dir ou ki nou kapav fer, si vreman ou donn enn koudme, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, kooper dan laverite e kooper dan lapasians, e pa gagn traka ou, alor pena blackout dan sa travay, pena opasite dan sa travay. Alhamdulillah, travay la li transparan, parski pena mwa ki zer sa selman, ena enn regar lor tou sistem, rantre, sorti, tou larzan ki rantre, tou larzan ki sorti, tou kiksoz, ena enn reper de lapar de bann profesionel dan finans ki ena enn regar, vedir, strik lor tou bann kiksoz. E dayer, nou pa fer nanye finansierman, exsepte avek, apre ki nou demann konsey bann dimoun ki zot domenn se finans, nou demann zot konsey. Alor, ed nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou tou pou nou realiz sa verse Koran, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Par sela, nou dir zot, وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.